Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo saudara mahasiswa, selamat berjumpa lagi dengan saya pada tutorial online mata kuliah Perspektif Pendidikan SD sesi 8. Tidak terasa ya, kita sudah sampai pada sesi 8 atau sesi terakhir. Sesi 8 ini kita akan membahas materi tentang sumber daya SD yang meliputi sumber daya di SD dan sumber daya yang berasal dari luar sekolah. Setelah mempelajari materi sesi 8 ini, Anda diharapkan dapat menjelaskan secara komprehensif potret sumber daya yang berperan dalam pendidikan SD. Secara lebih khusus, Anda diharapkan dapat mendeskripsikan potret umum sumber daya di SD, mengidentifikasi jenis-jenis sumber daya yang berperan dalam pendidikan SD, menjelaskan profil sumber daya berupa sarana dan prasarana yang berperan dalam pendidikan SD, mendeskripsikan profil dan peran sumber daya manusia yang berperan dalam pendidikan SD, serta mengidentifikasi jenis-jenis sumber daya berupa dana dalam penyelenggaraan pendidikan SD. Kami berharap Anda dapat berpartisipasi aktif dalam kegiatan sesi 8 ini. Jangan lupa untuk mengisi kehadiran sesi 8. Silahkan Anda mempelajari serta memahami materi inisiasi 8, modul 12, dan materi yang sudah disediakan. Anda juga diperkenankan untuk mengakses materi dari sumber referensi lain yang relevan untuk memperkaya wawasan Anda. Anda diharapkan aktif dalam forum diskusi 8, dan akhir kata, selalu semangat dan berikan yang terbaik yang dapat Anda lakukan. Semoga Anda diberikan kelancaran dan kemudahan. Sukses selalu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.